vie harmonieuse. Jadis, j'aurais vécu dans les cités antiques, svelte comme un héros, plus libre qu'un vainqueur. Et tous mes jours, pareil aux visions plastiques, se fussent déroulés noblement comme un cœur. Là, j'aurais contemplé l'avenir et la vie, sur le blanc piédestal de la sérénité, sans élan surhumain, sans orgueilleuse envie. Heureux dans l'idéal visible et limité, j'ose borner mes vœux, mesurer mon rêve, au soleil fugitif, ou moi, à la saison, à tout ce qui se voit, à tout ce qui s'achève, au contour arrêté d'un petit horizon. J'ose été citoyen de quelque république, songe de Pythagore, œuvre d'un dorien, harmonieux état réglé par la musique, où la loi se conforme au rythme aérien. Puis, dans une agora, j'aurais avec ivresse admiré longuement les poses et les sons, ces beaux orateurs dont la phrase caresse, l'oreille inattentive aux riches de leçons. Et devant la tribune, étendue sur le stade, j'aurais senti descendre à moi, sous un ciel clair, le flot sonore et pur qu'épanche Alcibiade, et monter le murmure éloquent de la mer. Oh, la vie adorable, élégante et facile, du lierre sur le front, des myrtes dans les mains, les jardins embaumés où le sage s'exile, et l'accueil de la flûte au détour des chemins. Ainsi, franc de remords, étranger à la plainte, de mon droit au bonheur fermement convaincu, un jour je serai mort sans regret, sans crainte, harmonieusement, comme j'aurais vécu.